Sofya! Bala. Şimdi seni benim elimden kimse alamayacak. Atlar şifacıyı alın. Sofya! Yılan! Bacımı bizden kaçırdın. Her günün bedelini tek tek ödeyeceksin. Hepinizi öldüreceğim. Kızımın yerini söylemeden seni gebertmeyeceğiz Sofya. Ama önce ben seni öldüreceğim. Neredeyse bitmişti bala. Ölmemekte çok büyük hata ettin ha. O hatayı sen ettin Sofya. Yaşamakla ettin. Yavrumu esirmekle ettin. Seni yaşadığına pişman edeceğim. Oyun bitti Sofya. Kızım nerede diyeceksin? Beni öldürürsen de asla öğrenmeyeceksin baba. Hadi öldür.